Paikhiatna a lian 13. Taci lapna. Topa in Moses kiangah, Keima tungah tacil khempeuh hong ap in. Israel mite lakah mihing hitaleh, ganhing hitaleh, naubu a hong masa pen peuhpeuh keima a ahi hi, a ci hi. Silngo sawh loh anlum pawi. Moses in mite tungah, Salsuahna Egypt gam panin na paikhiat uh hih ni phawk un. Bang hang hiam cihleh Topa in vangliatna tawh hih mun panin note hong paikhiatpih hi. Silngo sawh loh anlum kine lo ding hi. Abib kha tuni-in note a paikhia na hi uh hi. Amah in note tungah piak dinga na pate uh tungah a ciam bawngnawi le khuaizu a luanna leitang, Kanaan mite, Hit mite, Amor mite, Hiv mite le Jebus mite leitangah Topa in note hong paipih ciangin hih kha sungin hih bangin na hih ding uh hi. Note in silngo sawh loh anlum ni sagih sung na ne ding uh a, a ni sagih ni-in Topa pahtawina pawi khat om ding hi. Silngo sawh loh anlum ni sagih sung kine ding hi. Note tungah silngo sawh anlum kimu lo ding a, note huang sung khempeuh ah silngo kimu lo ding hi. Tua ni-in na tate uh kiangah, Egypt panin ka paikhiat lai-un Topa in ko a dinga a hong hihsakna hang hi, ci-in na gen ding uh hi. Na kam un Topa thukham a gen tawntung theih nadingin hih pen na khut tung uhah lim, na taltang uhah phawkna khat hi ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in a vangliatna tawh hih mun panin note hong paikhiatpih hi. Tua ahih ciangin note in a kiseh hunin kum khat pan kum khat hih biakna ngeina kip na zui ding uh hi. Tacil. Amah in note le na pate uh tungah a ciam bangin Topa in Kanaan leitangah note hong paipih hun ciang le note tungah tua gam hong piak ciangin note in naubu a hong masa khempeuh Topa adingin na tuamkoih ding uh hi. Na ganhing uh a tacil a pa khempeuh zong Topa a hi ding hi. La a tacil peuhmah tuuno khat tawh na tan ding uh hi. Na tat kei ding uh leh a ngawng na kuaitan ding uh hi. Note tapate lak panin tacil peuhmah na tan ding uh hi. Hong pai ding hunah na tapa in, hih pen bang a cihnopna ahi hiam? ci-in hong dot ciangin nangmah in ama kiangah, salsuahna Egypt panin Topa in vangliatna tawh kote hong paikhiatpih hi. Bang hang hiam cihleh Faro in kote paisak ding a nial tentan ciangin Egypt gam sunga tacil khempeuh, mihing tacil le ganhing tacil khempeuh Topa in that hi. Tua ahi ciangin naubu a hong masa a pa khempeuh Topa tungah biakna-in ka pia uh hi. Ahi hangin ka tapate uh sung pan tacil khempeuh ka tan uh hi, na ci ding hi. Tua pen na khut tunga om ciaptehna lim ahih kei leh na mitte kikala talsuante bang hi ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in a vangliatna tawh Egypt panin eite hong paikhiatpih hi, a ci hi. Meikhuam le meikhuam. Faro in mite a paisak ciangin lampi tom pen hi ta se leh Pasian in Filistia gam tawnin amaute paipih lo hi. Bang hang hiam cihleh Pasian in amaute in gal a tuah ciangin mite kisikin Egypt ah ciahkik kha ding hi, a ci hi. Ahi hangin Pasian in San Tuipi lam manawhin sehnel gam lamah mite kot paipih hi. Israel mite gal a do dingin a kithawisa in Egypt leitang panin a paito uh ahi hi. Moses in Joseph guhte paipih hi. Bang hang hiam cih leh ama guhte a puak ding uh. Joseph in Israel mite thupitakin kiciamna bawlsak khin hi. Pasian in note hong hotkhiat ciangin note in hih lai panin keima guhte na pua ding uh hi, na ci khin hi. Sukkok panin amaute pai lai uh a, sehnel gamnawl Etham ah giahphualsat uh hi. Amaute sun hitaleh zan hitaleh khualzinin a pai theih nadingun sunin amaute lam a lak dingin meikhuam khat tawh, zanin amaute khuavak a pia dingin meikhuam khat tawh amaute mai-ah Topa a pai hi. Sunin meikhuam le zanin meikhuamte mite mai-ah om tawntung hi.